Indimna ian mingsa na·simangna mikra gatanide ian an·ching da·o ong·enggipa obosta jekon Samuel aro Rose Sangmani sigipani bidingo dingtang dingtang video-rangko mix up ka·enga, jekon badiabana justice bi·enggiparangko caption-o on·emina ia dakgipa amikana inemina dingtang dingtang ia rally ka·giparangko video gitchamrangko mix up ka·enga. Uni gimin manderang iano jaja jajinirangko dakenga. Uni gimin na·simang ian dakgipa kamrangko ka·pachichina. Maina gipinni video-ko ia Samuel aro Rose Sangmani bidingona mix up ka·emina manderangko jajataniko dakenga. Aro bang·a ia Facebook-o fake account kuliemina dingtang dingtang namgijagipa kattarangko jekon an·ching ia Hariani manderangko, an·ching ia North East-o donggiparangko an·ching rike galna ba dingtang dingtang so·ote galna ingipa kattarangko aganani gimin na·simang ian dakgipa kattarangko aganpachichina, maina iade namgijagipa kam ong·a aro namgijagipa katta ong·a. Uni kosako an·ching jekon an·ching da·o justice-na bi·enga, an·ching ia justice-ko an·ching demand ka·e dongna, maina an·ching man·a man·ja kingkingde an·chingni demand ka·ani ong·gen. Uni gimin ia justice-na demand ka·engon an·ching ian dakgipa dingtang dingtang ding·chawatani kattarangko agangenchim ong·ode an·chingni ia demand ka·anirang indin ong·gramnaba donga. Maina an·ching nikenga bang·a dal·dalgipa news media-rangko an·ching da·o nikatna gita man·a. An·ching bilongen ia a·selni bidingo neglect ka·anirangko nikenga. Da·ona kingkingba dal·dalgipa news media-rango ia obostani gimin an·ching news-rango nikkujaenga. Uni gimin, uni kosakoan an·ching dal·dalgipa leader-rangni ku·rang on·anirangkoba nikkujaenga. Uni gimin bilongen ia dukni, uni gimin an·ching ia dakgipa ding·chaogrikani kattarangko agangija ba fake account-rang kulianichi dingtang dingtang kattarangko, namgijagipa kattarangko agananichi an·chingni ia demand ka·anirangko indin ong·atjachina. Indiba jeba ong·bo an·chingni Meghalayani CM aro an·chingni MP ia obostani gimin da·o ku·rangrangko on·baenga. Uni gimin aro gipin dal·dalgipa leader-rang iani gimin ku·rang on·genchim ong·ode ia ta·raken an·ching kakketgipa bisalona re·bana gita man·gen. Uni gimin an·chingni ia dal·dalgipa leader-rangni ku·rang on·aniko bilongen nangenga. Indiba an·chingni public-ni ku·rang salna sal batroroenga. Uni gimin an·chingni ia dake ku·rang on·aniko an·ching bilongen apsan ong·en ku·rang on·angkuchina na·simang sakantikon mol·mola. Maina an·ching da·alona kingking an·ching kakketgipa bichal ba singsandiani ba am·sandianiko nikkujaenga. Aro mingsa uan an·ching justice-ko bi·engon an·ching maidake justice-ko man·na nanga, an·ching uan skanggipa an·ching FIR ka·anirang dongjagenchim ong·ode ba complain-rang, police-rango complain dongjagenchim ong·ode an·chingni justice bi·anide indin ong·gramaigen. Uni gimin da·o an·chingni CM-ni aganani gitade, bisong jekon complain ka·genchim ong·ode bisong ta·raken bisong iani kamrango ka·na gita ku·chakaha. Uni gimin ia an·chingna namgipa kobor ong·a. Uni gimin an·chingni ia support ka·ani ba an·chingni demand ka·anirangko an·ching apsan ong·e iako dakangchina ine na·simang sakantikon mol·mola. Changsate dakeno na·simangna aganatna gita sika, jekon anga de·sio aganatna gita ua Facebook-o na·simang ia photo-rangko dingtang dingtang photo, video gitchamrangko ia da·o ong·enggipa obostaming ka·sapae na·simang mix ka·pajachina, manderangko hu·isatre na·simang share ka·pajachina na·simangko mol·mola. Maina anga da·si bang·en nikaha na·simang ua jekon gitcham video-rangko share ka·emina ia dakgipa obostani gimin da·alo rally ka·engaha inerang, saobarang dake manderangko jajataniko dakenga. Uni gimin dake bang·a salon ia dakgipa a·sel ong·ango pangnan video gitchamrangko mix up ka·anirang bilongen bang·a. Uni gimin na·simang ian dakgipa mix up ka·pachichina name dake video-rangko nichengeming name dake ka·pachina na·simang sakantikon mol·mola.